lain nami doh ibotorani, biarin nami doh iberenani. Maulati mah diturata, maulati mah nang dihita sa luna, lumoni mah dihamuna pargil lemon nami. Jadi la somima arang baru, mau tu suami, ilo sini rohanami, mau tu sara bihama pakatahon. Nauli mah tu nak kali. Saat mana mereka saat jangan mengetahui yang produk butina mau lagi. Jadi la somima dihamuna, mau tu somipe di dalam nami lahor ada kamu. Lima nabi rohani doa kamu. Lumoni mah akan pulangmu di horong hula-hula. Saat bijak satu kau, asih mata tu rohani mata ribata, asang dia sama nabi rohani akan ulangi, nama merludu mati tu dihamu habis syukur, merludu dosmiroha, merludu mana si zaman di tangan, waktu hari dan hutong, mau tu sama ipe, akan baru, pertanian mahamu tu mata ribata, asang dia tu hari nanti lam tu denganna, lam tu jagarra, baino nami, hamuna saluhu napa kene nami, atau sama ni doni si dua cuma dohon nami. Asa bago naman hato na iyagata di lobya. Asa horas mahamuna sa luhuna naman jalo eme na ludu na bilang nami tuhipas na mahami sa luhuna doon tubum limobi raja di hula-hula muna napasato babuti na ang baru. Sama dong tak tumpah horasan budi matlah. Iya begitu. Jadi pas anak tak kesulitan mengadu parisamu asal pola dibudiamu akan aja menghadap kesama dari budian jadi kalau kami roda kasih mai pemurun nami wakang baru harus si orang munang sampai berkita tuan serta digodang ma dia muda raja nami raja pararatan non buru pararatan menutup pirunga satu kami jong pemurun di huda udah kami om nala pasatu pisang sitok di permisi maju habis satu raja nami serta digodang ma di luluan nabi sanapan jumoro mahina matong mau lihat itu tuan tempat dengan pasai ada totong dobe dio ita hai pasok sa tubagasan tinggion diari nauli diari nabi urong ima diulota di bagasan sadario di yang jumolo malos bulung-bulung siat tangan ni simatua nami doli opunit som warga simatubang simanulang suang songo lima beirang simatua nami baru lubang kaul agia di budian ni simatua nami asa tumtok dina pakilalan muna sa luna hula-hula nami suang somni nang hami baru muna raja nami moro tusok no penungain bisa sitong-sitong kion na boy terpasan tami asa tong lima tutu karena anak muna tutik kina ng ro suang somni nang hami baru muna las marwa di barang muna las manang roa dito di muna so di maju atas yang kami raja nami mulai dema dia awak kapamuran nami jadi tu awak kapamuran nami asal apa udah kamu mah ada orang so aku kamu nak bisa sitong-sitong takas nah ku baru-baru pamunung adi soli pisang sitong-sitong
na nang binua muna. Tadado hamuna aka boru nami 10 bulan. Dina marulaon hami aka hula-hula muna. Roh hamu pasato na kapisa song-songi. Tangyang nami tutu hata paganga pasay. Dinaw pinasahat muna tuhami aka pisang song-songi. Tongki mo tutu. Pakaian nami khusus na hula-hula munon. Dota muna aka boru nami. Jadi di papena muna munon. Mola de gorang mari hamuna saluna pamoron nami. Putima. Madudu. Sore, pasal aku kamu akan udah Jadi sulaku kauma. Dung saya di sulaku kamu. Bagi isma sulaku kumina. Na toropon. Bagi isma kaidora kena tolu. Tahu, kamu tu berpasa, tu bermusik, khusus kamu tu bermusik, tu berkata. Turan sama semua. Raja nami raja berdatang. Ada orang sudah uji. Sebenarnya semua kalang ni menurut Biro orang nami. Malam bagi kamu sudah berada di sini. Sudah dua juli. Sudah juli yang kamu. Pernah tak? Siang kami nami Simanula. Saya tu besok. Nunggu, itu bersama besok ni. Kemudian saya tu. Nunggu itu sudah tersebut. Hasil dibagi semua musim dalam jabat Tuhan Subuh Imam Basuh. Ada pun baru dah berita awal. Berturu apa?